miks ma raiskan suga aega, toon liiga palju sinu aeda, aga Ups, vana liikis oma enda tulevase albumi, seda lugu ei tohiks küll kuulata praegu. Aga siin me nüüd oleme, reageerime täna Eesti uute ja vanade demode, lugude, muusikavideode ja nii edasi üle, vaatame, mis saab. Ehk siis võtame kohe esimese tüübi. Loo nimi on Rambo. Back Yo G, now let's see. Rambo. Huvitav beat. I'm a G on the block with a Rambo. Even my little bro ain't crazy with a Rambo. Really with it, then you know how to dance. Go far we go play. Do you know how to play though? Yeah, bro, I get dope. Yeah, man, I won't grow. It's whatever. Tundub juba huvitav, ma arvan, et sellel vennal inglise keelega on kindlasti tulevikku, vaatame veel. But I gotta know whatever, but I gotta know. Ma paneks siia võib-olla mingi huuki. Sada prossa. All that pain made me learn I'm grown. Open my eyes and woke up my soul. Too many drones that reclaim my soul. Too many friends that I lost that I've known. Name written up on a stone. B45 bullet right through the bone. When I gotta get down, I'ma go down dolo solo. Gotta get down, get low low. I'm a G on the block with a Rambo with my little bro. That beat switch. Kusjuures mulle väga meeldib see lugu. Ma võib-olla annaks veidikene kriitikat selles, et sõnadest on natuke raske aru saada, aga see on rohkem miksi küsimus, ma arvan. Midagi oleks vaja miksis muuta, aga muidu vapšee tipp-top lugu. Super. Võtame järgmise, meil siin ei ole miljon aastat aega, nagu reaalselt te saatsite mulle mingi paari tunni jooksul vist üle 100 demo, ma isegi ei suurusta üle 100 demo ja ikka veel vennad saadavad mulle demosid, seega mõni teine video äkki vaatame teised ka üle, aga lähme edasi, vaatame järgmine Uskumatu. Let's go. King J Lord. Vabandos. Juba catchy. Excuse me baby, my Orlando can go. Like me so all this cascos make I spoil you. African king, oh baby, anything for you. Saole. Uskumatu. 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 Oh, Saole. Uskumatu. Uskumatu. See lugu juba jääb kõrva selles mõttes, väga cool, et vennad kaugelt maalt tulevad Eestisse, laulavad eesti keeles ja saab aru, nagu uskumatu, täiesti uskumatu. Selles mõttes see on cool, kuidas vennad tulevad Eestisse elama. Vennad on siin heal juhul aasta-2 olnud ja vennad räägivad eesti keeles, nagu see tüüp on uskumatu, mulle meeldib. Vaata, ma tahan lõpuni kuulata selle, vaatame. Uskumatu. Your white's in a perfect combination. Look better on you, no exaggeration. Allow me to spend more any denomination. Tell you again, Ligi, tax no be problem. Oh, I go pay for you. Euros, naira, dollar bill I get to. Matter money king, but you be my queen. Oh, together valid said a mile. No, see on raudselt mingi siuke lugu, kus luuad panevad TikToki ja teevad mingisuguseid tantsuvideosid selle kohta. See on 100% banger lugu. Noh, selles mõttes ta ei ole just selline räpi stiil, nagu minu enamus fänne siin on, aga mulle meeldib see lugu. Väga cool. Võtame järgmise. Nii, Viru Valge. No jah, davai, lähme vaatame, mis teema on. Venotare, ma olen täis soomlane. 500 milli puhas Viru minu organismis. 53 punast senti minu rahakotis. Sõnad otsin nagu trassomi panen kilokotti. Fuck sellel tipsul oli tild, oli femboy. 3 miljonit. Femboy. 3 miljonit. 3 miljonit view. Äge flow. TikToki. 2025 on minu aasta, ma olen teel topi. Täna ma ei leia liini, pidin haigiks jääma selle jaoks. Ja need heiteri Ma võib-olla vahetaks beat'i ära natukene sükse veel kvaliteetsema vastu. Muidu on kõva beat, aga
on tunda natukene, et kvaliteedi poolest beatil jääb natuke vajaka, aga räpp on küll kõva. Tiki lossin kummi nende jaoks, võtan ühe sure Royal Honey backi nende jaoks, pööran terve eestiskene tagurpidi nende jaoks. Ei, ta tahab saki fuck'i mu miiti ja see mõistas siit mul vaja kilot teha sulle fiiti. Luban oma life, ma rokin kunagi seda fucking rikki. Ma tegin tegelikult üldse seda emosit enne kõiki. Tipsu aina mirab nagu saassid on fucking freaky. Sudib saani suur, ta pole kiki, varukil sneaky. Mul on türa liid, pall knowledge Eesti räpi siinil. Kui ma olen aus, siis see mõiste mi freak. Täitsa õige, mulle meeldib. Ta on siuke hästi naljakas räpp, nagu seda on vaja siia skanasse veel rohkem. Ärge tehke asjad tõsiselt, tehke nalja, tehke kino, tehke pulli. Järgmine. Offshore, okei, Offshore'i lugusid ma ei ole ammu kuulnud. Tahaks rohkem Offshore, rohkem tahame. Vaatame, mis Robin meile näitab. No nii. Woke up inside of a dream, immediately rolled up in a time machine. My higher me be standing right beside of me, reminding me importance of the mind, beliefs and mind control. This shit could get out of control if See on jõhker, mida see vend oskab inglise keelega teha. Julm. not control. So watch the drone before you let it all go. My home, my zone, where I control my own. So you got yours and I got mine, let it all be known. Don't be tired when the cups come, no speaking. I just landed on the earth yesterday evening. My home planet got the same name where I'ma be today. It's call you Rainer, so baby I see you later. Ay, don't do no favors, but do me favor, get out my face. I think I need some time off, taking a vacay. All by myself, so please don't try to violate my peace. Breathing in the ocean breeze. No matter what me, I'll be taking you deep down, down, deep down, down, down. Kui ma paneks silmad kinni, et ma Offshore'i isiklikult ei tea ja kui ma ei teaks üldse, et ta eestlane on kuskilt spotterist see lambist esile tuleb, ma ei saaks arugi, et see vend eestlane on, see on lihtsalt nii jõhker. Ja see lugu ka, ma arvan, et see lugu läheb pärast repeat'i peale 100%. See, mida Offshore teeb, mul ei ole sõnuna. Respekt selle eest. Rohkem mussi Offshore, rohkem mussi. Davai, järgmine. Ingu, aeg parandab. Let's go. Tõde seal on. How am I supposed to let you walk away? How am I supposed to let you go? You're all I ever wanted in my life. All I ever wanted in my life. Võib-olla introt natuke lühemaks teha. All I ever wanted in my life. All I ever wanted in my life. Aeg parandab kõik haavad, vähemalt nii nad räägivad. Vähesed, kes teavad ja teised, kes lihtsalt räägivad. Kõinn veri peal, see kõrgus, kartus, ärevus. Nõel heinakujast, millel puudus tähendus. Olen näinud, mis vaeva, teinud su kildudeks, raisanud su aega, mis saanud on hirmudeks. Aeg parandab kõik saanud on hirmudeks. Tormi keerises mu mõtted vaim pekstas, hinge demonid on irult vaat. Väga huvitav beat, selline switchi. Hääl on ka väga cool ja lüürika poolest, mulle meeldib, kui inimesed räpivad reaalsetest asjadest. Selles mõttes see on meaningful ja see toimib. On see lugu väljas ka või, kui ei ole, siis pane välja. No nii, järgmine. Ash, Weak Ass Full Demo, let's go. Weak ass bitch. Bitch. Weak ass bitch. Jätka liikumis, see pole sinu peatus. Püsi näljane, sa muid juba seadnud. Ma pole lambitüüd, kellele sa pähe situd. Su teguviisi kulda saba solvan avalikult nimesi ei nime. Kuri demo, mulle meeldib siuke demo. Sest muidu annab pahased oma väärikuse maha müünud rahadest. Tundub seisud jäävad pikaks, need ei parane. Keegi sitagi, et ei võta see päris labane. Iga päevaga neid rõvedaid luudasi juurde tekib. Arvab, et on stonks, ainult rõvedusi lekib. See oli kõva flow.
tee sükst asja veel. OnlyFansi generatsioone peale pressi lihtne raha on neid mõtlema pannud kus tuha alles 1-8 kuid siseneda kõigil luba isatuse käitumine vähemalt tehted on kullas kõlab jubedalt kuid jõudnud oleme me sinna ainuke iseloomu omadus tegelt ainult rinnad Weak ass bitch Weak ass bitch nüüd ta tweetides mulle väga meeldib sulle kohe ütlen ära üks asi mida ma võib-olla paneks juurde ma olen Ashi lugusid kuulanud suht palju ka ja ma võib-olla kasutaks mõnel demol või lool tähendab mingisugust meloodiat ka nagu kas mingisugust vokaali naistelt või meestelt vahet ei ole aga midagi laulvamat sest seda karmi räppi võib panna julmalt aga sinna vahele või oleks natuke puhkust vaja. Niimoodi inimene saab korra hinge tõmmata, nautida ja siis pärast seda paned täiega edasi. Et see toimib miski pärast. Nagu ma toon näiteks Bad Art. Bad Artil on see, et tuleb siuke karm räpp ja vahepeal tuleb mingi siuke jõhker, mõnus meloodia lihtsalt ja see tõmbab kõik kaasa. Kõik saavad kaasa laulda ja pärast seda ta paneb gangsta räppi edasi. Ehk siis kui sa tahad nagu jõuda natukene suurema publikuni, siis see sinu puhul töötaks väga hästi. See on minu arvamus ainult selles mõttes, et võite alati vastu vaielda. Nii, järgmine. Tüüp! See on mu venna. Vaatame, mis ta tegi. Intro lühemaks sama asi. No ikka väga lühemaks. Samaga üks silm lahti, kui sa mulle sita keerand mees Ma ajan jahti sulgu põdral, kes mu tee peal ees Lõpetan su kaltsu, sest mu hinge oled rebind sees Kaevan sulle augu, näe siin ongi sinu tee Miks sa nussid, kui sul tarka pole öelda Sa käitud nagu russid, kes siin kogu aegu nõelad Ussitanud hingega, sa tuled siia hooplema Kõva sõna näited, kui su elu läinud looklema Aga looda sa mu arvamusi muutu sinust Sa nagu jobi, kes su ema sisse lahkus minust Piilust jälgi ukse peal, kui ärevus sind loksutab Noaga tulen akna, sest sa kirjas oli koputa Ja su ära viin ja rappasin ma Sul punchline on jõhkralt, see on väga äge Ma võib-olla muudaks vahepeal räpi stiili no, nagu meloodilisemalt Selles mõttes muidu on kogu aeg nagu ükslunne rohkem Aga pane vahepeal mingid flow vahetusi asju juurde See annaks sellele palju huvitavama kõla Selles mõttes sul on stuudiot vajana Selles mõttes sa pead tulema meie juurde lindistama Siis on vapše Tim Ja nii ongi Võtame järgmise 999 Ma tulen uksest ja aknast, torudest ja lakas Klaasikirud järgis on linkri madafaka Olen väsinud andmas, nüüd on minu kord võtta Kaivu viskan need, kes alati mänginud sõpra Söön külmkapi, tühjaks situn vetsupoti umbe Üle sind kavaldada pole mulle mingi ülesanne Spitin kuni hing sees, sest parim on ees Tempot litin juurde, pumbe või biidile Moraalil on sellest must, valges maailmas hinnasildid Siin on seda vanakooli hõngu tunda Selles mõttes see on äge Ma võib-olla natukene lüürika poolest mõtleks võib-olla kauem, selles mõttes sul on nagu huvitav teema, aga võib-olla kasutaks mingisuguseid raskemaid metafoore ja asju, siis see asi toimiks väga hästi, eriti sellise vanakooli räpi puhul on see ülioluline, sest inimesed, kes kuulavad vanakooli räppi, nad on jõhkrad lüürika peal väljas, neid see beat ei koti väga ja ma arvan, et siis see asi lendaks täpselt samamoodi. Ja jällegi sul on stuudiot vaja
Distsipliin on minu hankur, hoin kõigest jõus kinni, pean kõndima mööda nööri tõe ja vale vahel. Tõde tõuseb pinnale, valel peab inimlikult ja laenil on sellest must-valges maailmas hinnasildid. Sama on refiga. Ma võib-olla muudaks kas siis kiirust või mingisugust voksi natukene, et ta erineks sellest räpi osast. Muidu on väga raske aru saada ilma siin lugemata, et kas see on ref või kas see on verse. Et see annab asjale natukene kontrasti juurde ja see on nagu kohe palju elavam siis. Et kindlasti tee edasi, see asi nagu toimib küll lihtsalt. Tee edasi katseta, eriti lüürika, ma rõhutan kõigile. Pange hästi palju aega lüürikasse, et see on oluline. Tänapäeval muusikamaailmas on kahjuks see asi, et väga paljud ei kuule enam lüüri, aga eriti kui me teeme sellist mussi nagu rap. No, see on ainuke, mis meil järel on veel, selles mõttes. Pange jõhkralt rõhku sellele, et see asi kütaks edasi. Davai, võtame järgmise. Fantastika, kus su plekk on? No nii. Viimasel ajal kõik, mis sealt Pärnu poolt tuleb, on puhas kuld, sealt tuleb head asja väga palju, jõhkralt. See on respekt poistele kohane. No nii. Stika introt natuke loemaks, palun. Haara nad kohe kaasa oma jõhkra räpiskilliga. Me kõik teame, et sa oskad jõhkrat hästi räppida. Tee lühike intro ja küta kohe. Back in the days, kui ma tuba jagasin, ühika toas esimesi plekke juba vajasin. Elu tundus lihtne ja mul polnud miskit karta. Spordikooli kommunikatsioon ei maksnud palka. Rahakoti peksis paiste mu kodune kasvatus, mis sest, et see peks, kus olud olid vastikud. Ja see sisering, kuhu tulid ainult nastikud, ühes teiste seas vaikselt susisesid rästikud. Vajutama päästikuid ma pidin, et omada õuna tegemaks selgeks, et meil pole tasuta lõunaid. Või siis oli ka, kõik oli röövimiste näol varastatud autodes, kui me ööbisime mäos oma sisse. Sticky Fingers on nagu Ameerika Fantastika, seda ma ütlen. Tulekute kohta pidin valetama, suvalisel teisipäeval kinni hoidsin ribi paremaga. Koju jõudsin vahelaga ja kui ma koju jõudsin, siis ma näitasin end parema. Jao, kus su plek on? Suurus ongi vektor, poekassa järjekorras vale detektor. Pizzaviin on sektor, kui tahad seda saada ja su vahendid on nullis, siis sa ei peagi seda saama. Jao, kus su plek on? Suurus ongi vektor, poekassa kus su plek on? Kõva teema, mulle meeldib. Ma ei oska mitte midagi muuta sellel lool. Võib-olla ainult introt loemaks. Video on kõva, rap on kõva. Refi puhul täpselt fantastikalik, täpselt nii nagu olema peab. Ma isegi ei paneks sinna mingid meloodiaid asju juurde. Fantastika räpib nii nagu ta räpib ja see on meil alati kõigile meeldinud. Aga võtame järgmise, vaatame mis siit tuleb. Let's go! Siit tundub juba pikk intro olevat. Poiss seisab siin lõputunnistus käes, on olnud au viimast korda olla teie ees, yeah. See kool teinud minust inimese, mille abil saanud kätte selle hariduse, yeah. Respekt haridus, käige koolis. Aeg on sulgeda see raamat, päeva haaval olnud igasugust draamat. See saaga hakkab ikka pihta, küll siis vaatab. Koolist astun välja oma tuleviku määran, yeah. Maailmas teile tore kool, õpetajad, olge head, see on minu puidutsoon, yeah. Maailmas teile No jaa, selles mõttes kvaliteet on nagu ta on, selles mõttes soovitan kindlasti stuudiot. Need ei ole kallid, selles mõttes võta mõne natuke tuntuma räppariga ühendust, neil on alati kontakte, võid mulle ka kirjutada, ma võin sulle jagada kontakte, kus lindistada saab. Aga ütlen ikka respekt haridus, nii on. Ja selles mõttes lüürika puhul mulle meeldib, et sa oled real, sa räägid asjast, mis on päris. Võib-olla natukene vahetaks flow'd vahepeal.
ta oleks asi natukene huvitavam lihtsalt, aga muidu kõva. Võtame järgmise, vaatame, mis siin toimub. Baller kui Rapla, okei. Big up Rapla. Mingi vend juba kommenteerinud, jõhker nagu Maardu. Õige. Ma olen chill nagu Pärnu, lamp nagu Tallinn ja taup nagu Tartu, Booler kui Rapla, karm nagu Narva, jõhker nagu Maardu. Ma olen chill nagu Pärnu, lamp nagu Tallinn ja taup nagu Tartu, Booler kui Rapla, karm nagu Tallinn ei ole lamp, Tallinn on jumala kõva. Ära tee nii. Aga lugu on äge kuulma. Narva jõhker nagu Maardu. Panen siin reegli ma paika, lendasin laivi ja keegi ei taipanud, et siin sündinud on uus talent, kõrge talent ja uputab end lüürikasse, riimidesse, biidid ja värgid vere sees, bängin ma hardid ja räpin ma daami kleitidest välja, tõmbangi party käimas siin, panengi pidu ja kõik on viis, isegi siis kui kestab see piin, räppi teha ei saaks ju nii, kui poleks vaba mu hing, ei mängi ma seal, kus oleks su pink, pigem oleksin esiviisikus, käimas mu play ja fucking võitlus, ma olen chill nagu Pärnu, lamp nagu Tallinn ja taup nagu Tartu, Booler kui praegu see ref pigem ei gruvi, aga rap meeldib väga. Beat on ka kõva, kes tegi, okei. Appa, Asma juures tehtud mix, master ja rekkimine ja props Asma. Kõva lugu, võtame järgmise. Elada veel, Saucy, let's go. Ma vist ei pea ütlema isegi, mis oleks vaja siin, noh, saad aru küll. See hoog on nii kiire, ma vaevusin püsima, kui ma siin peatuse teen. Mu poisid on hustlerid, siime tippu ja me ei saa peatuda veel. Ta hoiatab palub, et käituksin targa, baby ma tean, mis ma teen. Ma langetan otsuseid, lase mul rääkida, ma tahan elada veel. Lase mul elada veel, kasumi teenindab teadmiste teel. Rääkides valedest tundub, et kahetseb ma lihtsalt. Mulle isiklikult väga meeldis, kui Saucy inglise keeles tümmi tegi, aga see switch eesti keelsele tümmile ka, see andis talle mingisuguse täiesti teise hingamise, mis kuidagi väga hästi toimib. Eriti see lugu, mis ta vahepeal välja lasi. Mis lugu see oligi? Vaata, ma kohe otsin üles selle. Freaky, täpselt Freaky. See teema kuidagi nii jõhkralt gruvis, just see, et ta eesti keeles hakkas paugutama ja see toimib. Selles mõttes selline hästi ameerikalik hõng, aga eesti keeles. Selles mõttes toimib, mulle väga meeldib. Aga jällegi, nagu ma enne ütlesin, Saucy pikad introd. Enamus inimesed panevad ära kohe. Et mina ei pane, mulle meeldib kuulata mussi täpselt sükka, nagu ta on. Aga väga paljud inimesed, enne kui sa üldse räppima hakkad, nad panevad kinni seal, nad viitsid introt kuulata. Meil tänapäeval on noored sellised, nende attention span on mingisugune 2 sekundit. Ja kahjuks on nii. Nii et anname neile, mida nad tahavad, teeme lühikesed introd ja asi nii ongi. Ja muidugi, kui mingid kuradi ooperat sinna ei pane, siis võivad olla pikad introd, sellepärast, et see on kunst. Aga jaa, muidu need pikad introd paljudele ei gruvi, kahjuks. Aga muidu lugu oli väga kõva. Ma Freakit ei hakka laskma praegu, minge otsige ise üles, see on hea lugu. Aga võtame järgmise. Fly shit, okei? Yeah. Yeah. Hey, break it down. Yeah. Så börjar man fly. Kui kuulad seda shiti. Shooting on my shoti Larry Bird. See kolmene ma ei missi. Aga ma pole Larry Bird. Ma carryin seda räkki. Sa oled sucker. See viis kuidas kuulad sa Ma ei tea miks, aga ma oleks pannud selle loo nimeks Larry Bird. See oleks vapsi kõva. Sa pead olema fly. Sa pead olema fly. Sa pead olema fly. Sa pead
see on äge, sul on hästi palju sellist noorte pärast keelt, millega noored väga resoneeruvad, see on selles mõttes huvitav. Paljud võib-olla siuksed trueheadid ei oska seda keelt nii väga, sest me oleme natukene ajast maha jäänud dinosaurused. Aga kõva teema, mulle meeldib, kuuleme edasi. Siis see salajane nagu Batman. Elu hea, siis tean, mis on hea ja jömbise mind yes man. Tibutab second roundi hukse eest nagu Aga lüürika videost on veits keeruline aru saada. No see on küll off topic, see ei ole selles mõttes looga midagi pistmist, aga ma ei saa aru, mis seal kirjas on vahepeal. Need asjad muutuvad nii kiiresti. Fishman, nii see shit läheb. Mu babe on freak, ta mind iga moodi. Tal dimensaim fuckib välja minu souli. Kõik mis ma elus teen, tekin kadi nagu homie. Yeah, elu alles algan sega. Ei, kõva. No aga Tim. Nii. Võtame järgmise. Roheline, let's go Flammavelli. Mulle meeldib beige. Mulle meeldib beige. Mulle meeldib roheline. Mulle meeldib BM. Mulle meeldib kroveline. Kiirus suur, maantee, otsuund, goddamn, fast moves, on the way, let's go, make it rain. Mulle meeldib beige. Mulle meeldib roheline. Mulle meeldib BM. Mulle väga catchy. Selles mõttes see vend on ka multitalent. Vend teeb eesti keeles mussi, inglise keeles mussi ja võib-olla ma eksin, aga võiks äkki vene keeles ka midagi proovida. Ma tean, et sa oskad väga hästi vene keelt. Kui on midagi, saada mulle see ka. Ma tahaks väga kuulata, kuidas sa vene keeles räpid, aga eesti keeles, inglise keeles vend paneb normaalne. Nii peabki. meeldib kroveline, kiirus suur, maantee, otsuund, goddamn, fast moves, on the way, let's go, make it rain. Me tegime kõik ära, nüüd stuudi peal teeme muusikat. Juksis on käidud, kepitud ka, stiil on kaasas. Ma teeks Voxi võib-olla veits fätimaks, siis ta oleks rohkem sellest beatist üle, võib-olla lisaks natuke rohkem mingisugust reverbi peale, see oleks päris kõva. Kuul paneb pidu tantsib ja suitsetab. Toitume hästi ja lihas kasvab ka. Rattad sõidavad uuele missioonile nagu ööbikud liigume ööd mööda. Tööd ja lõbu. Väga unikaalne stiil. Mulle meeldib. Tämme järgmise. Varjude valitseja. No nii. Varjudes liigun mind, keegi ei peata. Tänava mu lava, mu töö tähib leekta. Sõnad on kui nuka, ei vaja ma relva. Räpin kui kuningas, kroonid taas seljas. Varjudes valitseja, silmad kui leek. Tumi on mu rada, aga süda on mu teek. Varjude valitseja, mitte su lemmik. Aga kui ma räägin, siis vaikib see vendrik. Selle laulul on nii palju puudu, nagu saad aru, nii palju, et see oleks milline lugu. Vaata, point on selles, et seal on mingisugused sellised lüürikalised kohad, mis võib-olla vajaksid natuke korrigeerimist, aga see tämber, mis sul on, see kruvib jõhkralt. Täpselt selline madal hääl, nagu kõigile meeldib, see nagu rahustab inimesi, kui sul on madal hääl. Ja väga huvitav meloodia ka, aga sa veits vahepeal paned sellest meloodiast mööda, aga kui sa saaksid täpselt selle paika ja ma tean, sa suudad seda selles mõttes, muidu sa ei räpiks praegu ja ei saadaks mulle demosid, sa ajad asja, siis see oleks bänger, nagu sinust saab 100% asja, see tämber on väga kõva. Ja midagi on veel natuke puudu, aga potentsiaali on väga, väga cool. No nii. Abi, peperisaus parem sul oleks kari ja ma pean ja halsena paljun ja fari ja step väga pepera kasjanes tami ja no juua pesa ei tage no pabi. Peperisaus parem sul oleks ära jaama, see ei ole eestlane. kari ja ma pean ja halsena paljun ja fari ja step väga pepera kasjanes tami ja no juua pesa ei tage no pabi. Stop trying to act, stop trying to be. I'm pressing a license, this piss on the feeds. I'm away for I got just for the speed. You wanna make money, then go get a ski. And a Glock or a knife, don't think about it. It's inside you're gonna run out, take it, then run for your life. No flips up, backs, get high as a kite. Next bed, no one to kuhu ma sattusin, see on väga cool. See on mingi siuke asi, mida Eestis väga ei tehta.
või kas mind on ninapidi tõmmatud või on see ikka Eesti teema või on või? Kas ma panin pange praegu või? Kuule, see on päris kõva. You fell in love, ecstasy, but she hold XT right. We got motion in the day, we got motion all night. Cause we on amphetamines, see on midagi väga huvitavat, siit on mingi huvitav kõla tulemas, selles mõttes pane kindlasti edasi. Rax, võtame ühe igaks juhuks veel. I'm gonna murder her. 6 perks in my system, you're gonna have to excuse my name. You think you're home alone, but really I'll be in this bitch. Oh shit. Yeah. Davai, pane edasi, selles mõttes siit võib tulla midagi internationali. See on, vaata, millest viimasel ajal eestlased hakkavad lõpuks aru saama, see, et see aktsent on tegelikult täiesti suva. See võib olla Eesti aktsent, Vene aktsent, Ameerika aktsent, Inglise aktsent, kui kuradi muusikat hästi teed, kedagi ei koti. Vaadake Tommy Cashi, see vend räpib nagu no jõhkra aktsendiga ikka. Aga kõik kuulavad, kõigile meeldib, sest inimesi ei koti. Kas sul on see kuradi Atlanta aktsent või ei ole, nagu nad tahavad head mussi, nad tahavad beati ja tahavad ägedat lüri ja ägedat voksi ja isegi see aktsent, kui sul ongi seal mingi jõhker aktsent, see asi annabki asjale kontrasti nagu. Nii, Rooma keiser. See on massihüsteeria, ühel rassil on eelis ja teised peavad kahjuks seda kõrgklassi teenima. Millegipärast siia ma ei klassifitseeru, ma olen ühiskonna takti järgi deaktiviseerun. Nõrgemad kannatavad, tugevam jääb ellu, kõrgema palgaga on tulevik helju. Meaningful lüürika, seda ma ütlen kohe ära. Mõni otsib ellu vaid pudelist kergust, ta osad meist ei leia mitte kunagi selgust. Ma olen päriselt tige, mu mõistus näärib mind ise. Võimalusi on 2, kuid 1 täringub vise. Hääled ja viled, see tee on ääretult libe. Ainult jäägid on need, mis lõpuks väärivad nime. Aga peatud alles, kui on hilja. Mina ootan uut Chaos Crew albumit selles mõttes. Paisid. Vaadake nüüd siia ja öelge, millal tuleb uus Chaos Crew teema välja. Meil on vaja. See teema siin on kõva ju. Kus on muusik? Me soovime mussi. Me protesteerime. Kus on muss? Teete nii kõva asja. Andke meile ka. Juba põletatud silda. Iga asi maksab oma hinda. Kõik magusamad marjad võivad mõrutamaks minna. Üks huuk siia vahele, palun. Mul on matsub kaja poole, mis meil klotsi toob sisse. Ja paat liigub sinna poole, kuhu puhub tuul. Kala liigub seal, kus matsub kajakate suu. No ma räägin, see lürd timmib. Väga kõva. Ma paneks siia vahele mingisuguse huugi ja laske välja, tekib video. Come on. Järgmine, nähtamatu. Let's see. Kui mul palju skille, siis on kõik mu ümber kadedad. Räägivad mu sitta, sest ma nendest palju lahedam. Siiski on veel vendi, kes on minust palju paremad. Lähen teen mis vaja, minus pole mõtet kahelda. Mul on täitsa savi, kas ma hea või jääb veel vajaka. Sünnist saati hoog sees, et midagi ei saa parata. Üksteise järel kõiki maailma mõid ma avastan. Ostan peagi piletid ja seiklus võibki alata. Riimid on mul AB, kuid vahel on ka ABB. Ostke mulle ATV, sest muidu hiljem saate veel. Hetkel pean ma mõtlema, sest pole küll. Äge, need topeltriimi teevad, mulle meeldivad. Beat on jah, box on kõva, selles mõttes kõik on äge. Riimi, skeeme ja skille oskad kasutada, aga ma võib-olla vahetaks loo teemat. Ma olen ka suht palju lugusid teinud selliseid, kus ma räpin kas endast või mingisugustest asjadest, mis mind häirivad, aga alati nagu enda vaates.
proovi mõelda seda asja umbes niimoodi, et jutusta mingi story. Et sa ei pea olema kuradi lumivalguke ja kuradi 126 pöialpoissi teema, aga midagi, millega inimesed saavad resoneeruda. See annab asjale palju rohkem jumet ja võib juhtuda, et see asi lendab väga kaugele. Ma võtan näiteks näite, keda kõik teavad, näiteks Nublu. Nublu alati leiab mingisuguseid metafoore maast ja elust ja kõigest enesest. Et ta suht vähe räägib tegelikult iseendast, mis on hea tegelikult, sest tegelikult nagu nii kedagi ei koti. Aga see müüb ja see müüb täpselt sellepärast, et inimesed saavad resoneeruda sellega, kui mina näiteks ütlen, et ma olen Utopia, ma olen kõva räppar, siis tegelikult kedagi ei koti, nad tahavad mussi saada ja nad tahavad mussi saada täpselt nendest asjadest, mis neid kotib. Mõtle selle peale, aga muidu lugu on kõva, mulle meeldib. No nii, järgmine lugu. Intro. Leian sõna, leian kõla, leian iseennast. Okei, ma võtan sõnad tagasi, selle loo puhul võib-olla long intro isegi sobib. See on selline rohkem mellow vibe lugu. Riidade vahelt leian mara, siin on valgus, mis elab. Olen riidade vahelt kasvanud üles, raamidest väljas kõiksuses üles voolan vahetu inspiratsiooniga ühes. Kirjeldan maailma, mis pehkinud tüvest Väga hea voolavus. Fookuse pööran nüüd järvevee peeglile, tasakaalu leida püüan igale reeglile kulgeda. Tahaksin kõrgemat teenides puhastus tuli, mu südames leegitseb sepistatud sõnadega edasi poolan. Loodus ja muusika maa peale toovad, siin maabuda saan. Saabuda saab, selgus ning rõõm, mis meelt virgutab. Las muusika Väga huvitav, aga beatiga on mingi trummidega mingi jama. Selles mõttes see on nii mõnus lüürika ja voks nagu, aga need trummid. Tehke mingi beat, mis sobiks sellele veel paremini. Või siis, kui teil on stemmid, muutke seda trummi natukene, please. See oleks banger. Vasta pole ela avasta, sa pealaval elu ise lavastad, kuni ladvassa, mis siin ikka parata, igas hetkelt lihtsalt kinni haarata, iga päev võib olla sinu viimane. Ma paneks võib-olla voksiga kõvemaks, oota, ma vaatan, ma panen siit põhja, äkki mul on lihtsalt liiga vaikselt. Jätta meelde see, iga hommik väike sünd, iga õhtu väike surm loeb, Jaa, ma paneks voksi natuke kõvemaks, siis ta tooks esile seda mõnusat tämbrit ja voolavust veel rohkem. Iga sinu püüd, rõõmuhüüd või nocturn. Sa parem vali suund, tšeki oma tuult, unusta kõik muu, mis ei vii sind edasi. Kuule, aga väga nimm, aga kuule, aga siin pidi olema teine vend ka, ma kuulsin, on nii või? A mis üldse kindel, ma elan ainult täna ja südames ma tänan seni kuni vana ja kui lahkub hing ning mind pole enam, jääb alles vaid see kaja ning teen, mis on vaja, et kõlama jääks ajas, kõik see vastu kaja ja seni olen lainel, ma meenutan merd, ma loksutan lainetan ikka sihikindel, säilitan külma verd iga rindel. Eluteel on rännakud seesmised, haudade vaipus, tormide keerised, ebaõnne kui pöörame eeliseks, näeb valgust iga pimeteeline, seepärast tindi ja paberi abil. Mulle see osa väga meeldib. Okei, selles mõttes me oleme nüüd kuulanud nii palju demosid ja lugusid ära, et aega on nagu läinud juba. Selles mõttes teil on veel demosid, ma tean, aga saatke mulle veel neid ja ma teen äkki Vol 2 ka. Eks seda näha ole, selles mõttes ma näen, et Eestis tehakse ikka väga palju ägedat mussi, aga miski pärast kõik on kadedad, ei taha välja lasta asju. Laske välja, te õpitegi kõige rohkem kriitikast ja sellest, kuidas see lugu läheb, et niimoodi see lihtsalt toimib. Aga jah,
thanks teile vaatamast ja vaadake veel ja lükake subscribe ja kommenteerige, mis te arvate nendest lugudest. Näeme varsti. Peace out.